Ez oqyanus o, ez awk o, ez ewladen gezegen o. En şekil mi do ci. Her la, her hora û her dilopê varûn yoreyî gêrena mi. Îna otir. Kum gonî ko îhtîyat heyat id, îhtîyacê mi esta. Ez çimo, ez mîn her çî ra dona û vejena. Însan ferqlî nîyo. Ez henê serê derzên dênarî nîyo. Ez dono, yê gên. Feqet ez tim eşkeno pêser bigêr. En tim û tim îna. Îhtîyac gezegenîye nîyo. Çerrê zî nîbi û çerrê zî nîben. Feqet însan barkerdeyû ra zaf gên. Hem dari dûn mir, hem zî vûn ma wêkir. Îna reha ra nîşina. Eger însan tebîet id qeyil pa mina gonî vin se, wa hînya nizdî ra gueş mi ser. Yew duerima tek ez vûna. Eger gonweşê tebîet nipawya se, însan gonî nimona. Eynî îna rehet. Însanî est ya da çinî, xem mi nîyo. Ez oqyanus o. Hever pîyore gezegen de ez bîya. Û her wext reyna ez eşkena bibî. Vatê mi şima rê eynîk bes.